Itu salah saya. Setek lagi. Kau mulia Pak Ibu tanya ulia. Surah Al-Had surat ke-22 ayat 77. Nah, dibuat langsung surat kabarannya mudah ibu-ibu mencari kalau masabi surah Al-Had. Nah, tu nak tak cari di ibu kau. Wah balik Quran kau tahu. Nah, tapi surah Al-Had surat ke-22. Bersabun petang cara mencarinya sebelah kiri, di tengah-tengah halaman, di sebelah kanan juz. Kan begitu. Hanya sebentar saya cari tadi. Apa pangkanya? Ya ayyuhalladzina amanu rka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Wahai orang-orang yang beriman. Kalau khusus beribadah wak kalau salat itu kau orang beriman lain nak manusia dah. Ya kan? Hai orang-orang yang beriman. Kalau dia punya imannya. Rukuklah kamu. Wasjudu, bersujudlah kamu. Rukuk sujud ko lambang ibadah. Lambang ibadah itu rukuk dan sujud. Ya. Kau makasih rukuk dan sujud ko itulah semayang jalis ko. Sebab kalau rukuk nak do sujud itulah semayang lah. Kan ada orang kecil tambah lah semayang mah. Semayang nak do mengek Tuhan saja. Mah bisa semayang begitu. Kan ada paham tu ibu-ibu. Ibu-ibu harus berhati-hati mengikut paham-paham kajian. Ngajak di kawannya ialah duduk lewat sinan. Bekol nak lama-lama lah baru bayu modelnya. Ibu-ibu berbeda, hati-hati ibu-ibu ngajak kajian kawan lah pailu sinan. Hati-hati ibu-ibu kan berubah awak sebentar lagi di kajian tu juga. Tapi kajian awak tadabbur Quran kau nak do nasasik ibu-ibu ya. Kau lain banai awak kaji awak kemah. Di pam-pam na banai dah. Jadi tak boleh beribadah bersalat tanpa rukuk dan sujud. Lah salat pak, alah. Bana dah rukuk sujud, awak mengek Tuhan saja. Do faham di tu pak? Iling nama tu. Ya, do paham di Indonesia aku menyamui paham tak itu pak ibu. Ya nak? Awak kadang-kadang di arah bukan seluruhnya arah ke Jawa tu orang banyak fanatik jemaah aku. Bama gupron tu macam mau gupron tu. Baso samui baso tahu nyo pacayo orang kenyam. Nyubik baso malaikat baso jin tu tak apa-apain sabuinya. Atau longo-longo orang nyo suruh ulang tak do tahu nyo lihat tu. Nanya sabui tu aduh yo pengikut tu Bapak Ibu. Sumayang tarawih 23 rakaat sampai minit. Aduh ju orang ikut. Kau ibu-ibu semayang tak kait tu nak kata tahan ibu. Nak sakit pinggang ya malah tuilatui beko. Malah suilasui nak pak. Hanya baca Al-Fatihah si cik. Nak do keluar lah baca. Rukuk bukan nak donya baca rukuk tu lah. Nyeruk assalamualaikum Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Al-Fatihah sanggup. Alhamdulillah dalin amin Allahu akbar sami Allah itu saja. Tentu selesai 4 minit. Kau sangko 4 minit kau nyo ayat. Mustahil lah kalau 4 minitnya tu itu tu 23 rakaat. Tapi ada orang nak ikut tu percaya. Tu maka ndak boleh fanatik terlalu luar biasa ke guru-guru kau. Guru kau kalau nyo sasik jangan bapak ibu ikut. Ambo misalnya taruh lagi ni guru di ibu gua. Ambo joget-joget mau bekol ibu turu tu. Guru kalau sasik tetap sasiknya walaupun guru. Ya Pak. Sasiknya tetap sasik walaupun guru. Jangan diikutin guru nak sasik. Tolak ukur adalah kebenaran nan jobok di guru. Tapi kalau guru sasik nak membawa kebenaran, guru tu tetap sasik. Tak boleh kita tiru dah kalau guru nak sasik. Karena prinsip adalah kebenaran. Al-haqqu min rabbik. Kebenaran itu dari Allah. Walaupun keluar dari guru, ya kan? Nah, saya kata bagaimana dalam tafsir Al-Jalalain,
Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti punya tafsir nama Jalalain, dua Jalal. Karena kedua-duanya Jalaluddin As-Suyuti, Jalaluddin Al-Haytami. Nyo kedua-dua guru ko, meninggal gurunya membuat kitab tafsir, asaparo baru meninggal guru ko. Jadi dilanjut di muridnya Jalaluddin As-Suyuti. Maka Jalalain itu kan dua Jalal. Salah saya tafsir itu. Di situ tafsir Jalalain. Ayat ini memerintahkan kaum mukmin untuk menegakkan seluruh bentuk ibadah lahiriah. Apa ibadah lahiriah nampaknya? Ruku dan sujud. Apa ibadah batiniah? Ketaatan dan keikhlasan. Itu kata Jalaluddin As-Suyuti. Jadi ayat ko ruku'u wasjudu wa'budu rabbakum wa fa'alul khaira la'alakum tuflihun. Ini gambaran kata Jalaluddin As-Suyuti dalam tafsir lain itu dah ibadah lahiriah do di situ, batiniah do di dalam itu. Jadi ternyata ibadah kok tidak bentuk lahiriah, formalitas, tapi juga batiniah. Al-Maraghi, Ahmad Mustafa Al-Maraghi dalam tafsir Al-Maraghi mengatakan apa? Keberuntungan al-falah yang dimaksud adalah bahagian dunia dan akhirat yang hanya bisa diraih dengan ibadah dan amal saleh. Kan apa namanya yang dimaksud al-falahnya kan iko go bu. Kuah al-falah ko. Kanunnya fi'il jadi kan, kanunnya fi'il. Al-falah kuah. Keberuntungan al-falah la'allakum tattaqun yang dimaksud kata Al-Maraghi adalah kebahagiaan dunia dan akhirat yang hanya bisa diraih dengan ibadah dan amal saleh. Jadi apa namanya? Kebahagiaan dunia akhirat kau tak bisa melalui pintu lain kecuali hanya dengan ibadah amal saleh. Kalau nak do beribadah nak do amal saleh, nak do kebahagiaan dunia akhirat. Dak ibadah saja nak do amal saleh tak bisa. Amal saleh tanpa ibadah pula. Makanya kedua-duanya harus sejalin. Ibadah pengabdian, amal saleh pembuktian nyata. Kedua-dua kok. Baru tercapai atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Yang keenam terakhir. Dalam surat Al-Bayyinah surat ke-98 ayat 5, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah. Padahal mereka tidak diperintahkan kecuali untuk menyembah Allah semata. Menyembah Allah dengan kemurnian, memurnikan ketaatan kepadanya, menjalankan salat dan menunaikan zakat. Jadi tidaklah kalian diperintah kecuali kalau beribadah harus ikhlas. Jadi digaris bawahi langsung Pak Ibu, kalau tidak ada ikhlas harusnya beribadah tu kalau kasar jangan beribadah je lah. Kok kau beribadah ikhlaslah karena Allah tu. Dulu kita kaji masalah bersedekah, berinfak segala macam. Kok kau menyakiti hati orang berinfak, wak je berinfak je lah. Kau menyimpak berinfak, kau hati orang sakit. Cak tak berinfak ya pak tu kawak lah je. Cak berinfak ibu tu nya berinfak sakit orangnya hati awak kau aja. Kau lu hati berinfak sangat neknya. Ibnu Katsir mengatakan dalam kitab tafsirnya, ayat ini menegaskan keikhlasan sebagai syarat utama diterimanya ibadah. Apa syarat diterimanya ibadah Pak Ibu? Ikhlas. Karena disebut di situ liya'budullah mukhlisin. Kata Ibnu Katsir, ayat inilah yang menegaskan kepada kita bahwa keikhlasan sebagai syarat utama diterimanya ibadah. Kalau nyo ndak ikhlas, ndak do ibadah itu diterima Allah. Sebab menerima ibadah itu Allah akan menerima. Tanpa beribadah tanpa keikhlasan kata Ibnu Katsir, ibadahnya sia-sia. Abi dia yumpan kalau ke Jawa. Minyak abi sambana ama. Berpuasa lai nak dapat nilai ibadah. Sumayang lai kadang-kadang nak dapat nilai amalnya. Ya nak, kena ikhlasnya tak ada sinang. Ni ikhlas ko sama je po ibu-ibu yang je perangko. Ibu-ibu kan ngirim surat. Rancak mana isi surat nak ada perangko ba? Nah, nak sampai ikhlas tu perangko.
Itu sederhananya bahasanya. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, apa kata Sayyid Qutb dalam Fi Zilalil Quran? Kalau Sayyid Qutb itu kan mufassir kontemporer namanya. Kalau At-Tabari itu mufassir klasik itu ya. Kalau kontemporer itu apa nih? Sayyid Qutb. Dalam Fi Zilalil Quran apa katanya? Ibadah bukan sekadar ritual. Sekali lagi, bukan ritual model tadi. Tawaf itu bukan ritual saja, tapi manifestasi total penghambaan dan ketaatan dalam seluruh aspek kehidupan. Jadi ibadah itu harus ada manifestasi total penghambaan, ketaatan seluruh aspek kehidupan. Kalau bisa awak mengarah kepada Allah, langkan kaki kau li karena lillah. Ibu-ibu memasak di rumah li karena lillah. Li nak ngomel-ngomel ibu masak rumah tu hari. Nah, kalau mengomel-omel tu nak lillah, nak total lo. Bayang kalau kecil kan anak-anak. Cuba kalau ndak emak memasak setiap hari ke makan awak. Sabui-sabui pada itu tu lah sakit telinga anak ko menangah gitu. Ko ndak emak ba nak ke sekolah waktu hari. Betul itu tu anak ke kapang ka telinga anak tu tadi. Kadang-kadang anak kalau diam kok jauh entah lo lah cek. Setiap hari bu. Itu malu kelas itu seharusnya nak itu disebut ke anak tu doh. Nah lain saya disebut. Anak tu suananya tahu itunya. Ya nak kalau nak do masak di rumah tu sia kan abang ko makan ya anak tu. Ko anak sakit paniang lo bu. Nak do makan luar salah cek. Sakit barunya aku. Ya kan? Jadi total penghambaan dan ketaatan dalam seluruh aspek kehidupan. Ibu-ibu bakar rajo di rumah tu banyak amal ibadah ibu tu. Ya bu, amal ibadah ibu-ibu banyak pada apa-apa. Memasak ikhlas ibadah, mencuci ikhlas ibadah, menyapu ikhlas ibadah. Enak, mencuci ikhlas ibadah, menggosok ikhlas ibadah. Manyuan anak, kodok nak ketek-ketek, memandi anak, segala macam ikhlas ibadah. Banyak ibadah ibu tu. Makanya ibu-ibu, kalau menurut ambo, ibu-ibu kau rancak di rumah. Kalau prinsip ambo bu, ambo kurang suku ada ibu-ibu nan super sibuk di luar, mengajak karir. Kau tabang kalai suami, kau tabang kalai anak. Apa nak awak cari ibu? Ada ibu macam dia tu kadang-kadang pulang lah jam 9 malam. Ini isteri orang, isteri suami. Tak boleh ibu tak kayak itu tu doh. Beko dapat pitin tu kebahagiaan keluarga kan. Malu bikin keluarga awak bahagia bu. Masak nak do ibu di rumah. Suami ibu letak bangkalai jo anak-anak. Nak boleh tak kayak itu kan. Wa qarna fi buyutikunna. Hendaklah perempuan tu menetap di rumahnya. Menetap di rumah kan maksudnya bukan berarti ibu nak boleh kerajo. Tapi pondasi utama ibu adalah kewajiban rumah tangga tu ibu menjalankannya. Sampai suami ibu makan di luar beko. Pagi-pagi makan lontong dengan tua. Bako makan lontong suami dengan tua bu. Nak ada istrinya memasak apa caranya? Ya nak donya, cubalah ciliklah. Kalau istri memasak di rumah nyuidang tiap pagi makannya. Jarangnya kau makan lontong dengan tuanya. Ya kan? Kalau makan lontong tu kan dugaan awak kan. Itu kan nak memasak di rumah gitu. Ya bu. Memasak ibu di rumah, gadang ibadah ibu tu. Enak. Kalau pengajian kau apa? Pengajian kau Allah masak ibu tadi. Kan Allah masak. Masak beko subuh-subuh ibu masak. Nya rancak ibu semayang ke masjid kan lah. Beko pulang masjid ke maraton sebentar baca Quran. Lah. Lah entalak buang bagai lah mulailah masak. Beko nampak jam sekian mandi dulu sebentar pai kemari. Tapi kalau subuh lalu ibu kau nak jadi tu orang. Ada nampak lalu subuh aku bu. Saya subuhnya lalu kan. Ndak tahu mana uganya pemasak jadi ndak. Hanya lalu bakar ruah.
Tu nak boleh dekat tu doh. Rumah tangga yang berantakan tu ketika ibu rumah tangga tidak berperan. Macam lihatlah. Anak-anak nak selesai sekolah tu bu, tanda nak berperan ibunya tu. Ada kadang-kadang anak ko pakai Sarawak bagai, tak balik bungkus di belakang. Tu celiak tanya mengai ibunya tu rumah. Kadang-kadang abu ndak tersikik anaknya ko ini. Kadang baju batukar orang resening baju selasanya bawanya. Aduh memang itu bak. Alah tak cangang ke aponya guru kelasnya bah alah cara orang gaya ko je. Kadang baju ko bu ndak tergosok lagi. Amo dia nyukuri dijawi baju ko bawa sekolah. Kok zaman dulu mungkin ada. Dulu cabik-cabik ikut sekolah, harus seleting tanggal sekolah ya. Kini mah bisa tak itulah ya kan? Kok kesimpulannya kok? Kesimpulan ada aspek mana ibadah dalam Al-Quran. Jadi tujuan penciptaan jale ko manusia dan diciptakan untuk ibadah kepada Allah, surat Az-Zariyat ayat 6. 8 landasan hidup ibadah adalah jalan menuju takwa dan kebahagiaan, Al-Baqarah 2122, Al-Had ayat 77. Apa bentuk ibadah? Meliputi salat, zakat, ketaatan, amal saleh dan seluruh aktivitas yang diniatkan karena Allah Subhanahu wa taala. Apa syarat ibadah? Ikhlas sesuai tuntunan syariat dan berpengaruh kepada akhlak perilaku. Surah Al-Bayyinah ayat 5 dan Al-Ankabut ayat 45. Yang kita jalan kuat lah formalitasnya keseluruhan juga.